bage pe selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen kami i ja pa pe kita tading. I bas paksa enda la lupa kita ngataken bujur man Tuhan. Keleng ate Bapa tetap enda mpersadaken kita i bas kita memiliki semangat yang sama, gelah banci kita ersikap lako banci merenungkan Firman Tuhan si menjadi palas perenungenta wari Minggu enda. Kekelengen kami, sope denga kita ersikap tentu si pindo gegeh man Tuhan, si persada perukurenta ras geluhta i bas pertotonta. Ngataken bujur kami i bas keleng atendu, Tuhan. Penampatndu jadi ulu gegeh kami, persingetndu si erbanca kami pentar, hidup bijaksana, erpalasken uga Kam babai kegeluhen kami. Ajari kami bas paksa enda, lako banci ersikap radu ras perpulungenndu untuk merenungkan firman Tuhan si menjadi palas perenungen i bas wari Minggu enda. I bas Kristus kami tetap erpengendes. Amin. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, mari sibuka Kitab Pilipi pasal 4 ayat 14 seh ku bas ayat 20. Kata enda ogeken kami erpalasken Kitab Pilipi pasal 4 ayat 14 seh ku bas ayat 20, bagenda katana. Tapi mehuli kal perbahanenndu nampati aku. Asum aku i bas kiniseran, kam, o kalak Pilipi, itehndu kal kap maka asum kutadingken Makedoni asum tangtangna kuberitaken Berita Si Meriah, kam ngenca perpulungen si nampati aku. Kam ngenca ikup ngenanami untung bage pe rugingku. Asum perlu aku penampat i Tesalonika, la sekali ngenca ikirimkenndu penampat. Labo saja ateku ngaloken pemere-pemere e, tapi kuharapken e me ngidah perkiran untungndu itambahi. Enda dage tandana i bas aku nari maka enggo kualoken kerina si enggo iberekenndu man bangku, janah lebih pe asa si kuperluken. Genduari enggo cukup kerina keperlunku, e me kenca ibaba Epaproditus kerina pemere-pemerendu. Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenna dingen si ngena atena. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus mereken kerina keperlunndu. Terpuji Dibata Bapanta seh rasa lalap. Amin. Enda me kata Dibata erpalasken Pilipi pasal 4 ayat 14 seh ku bas ayat 20. Masuk kita ku bas Minggu GBKP Njayo. Tema si ibereken i bas wari Minggu enda e me kap perpulungen si nggit nampati. Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. Salam semangat i bas aku nari gelah kam pe kerina tetap semangat i bas ngaloken ras ndalanken Kata Dibata si menjadi ulu gegeh, kemalemen ate ras keriahenta nggeluh i adep-adepen Tuhan. I bas wari Minggu enda, i bas kita memasuki Minggu GBKP Njayo, tentuna sada hal si ingetken man banta, njayo artina memiliki tanggung jawab dan kemandirian. Lanai kita tergantung man kalak si deban, tapi i bas njayo e teridah sada pesan si cukup mbelin man banta, e me kap, i bas njayo e tidak selamanya kita berkelebihan. Tapi beluh kita ngaturken kegeluhen ras si nasa lit i bas kita, tanggung jawabta lit, bage ka pe kerjasamanta lit, ras pe enda uga i bas kerjasama e la terjeng man banta, tapi banci ka kita erdampak man kalak si deban. E secara umum kerna njayo. E maka masuk kita i bas nampati. Adi ngerana ka kita soal nampati, i ja pe kita tading, ku ja pe kita lawes, lit nge lalap jelma si man sampaten. Adi kita kepate, adi lit bas kita jiwa empati, lang ku ja kal gia kita lawes banci nge kita la nampati, kutera gia kalak la diateta me banci. Tapi jiwa nampati e lit lalap bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Erkiteken kegeluhenta katawari paksa pe enggo leben kita sampati Tuhan. Kita bisa mandiri, kita bisa njayo i bas kegeluhen perdalanen GBKP enda. Teridah je mbelin penampat Dibata, memakai orang-orang para misionaris, lako banci manteki GBKP enda seh enda i bas pengarak-ngarakna kerinana GBKP banci njayo, baik dari segi teologia, daya, dan dana. E maka i bas kita memasuki firman Tuhan si menjadi palas perenungenta enda, e maka pen adi sioge ndai Pilipi pasal 4 ayat 14 seh 20 si menjadi palas perenungenta. Sada hal si iungkapken Paulus man perpulungen Pilipi i jenda emkapen uga belinna perhatin perpulungen Pilipi e nandangi dukungen pelayanen man Paulus. La terjeng ketika Paulus manteki perpulungen e, enggo pe tadingkenna perpulungen e tetap teridah perkembangan, kepedulian, jiwa empati, dukungen kalak Pilipi nandangi pelayanen Paulus. E maka ketika Paulus bas penjara pe tetap enda jadi sada kesaksin Paulus, baik i bas kai si ibutuhkenna i bas pelayanen, bage ka pe kenca ia i bas penjara, melala kiniseran, melala kesulitan si ijumpai Paulus, tapi Tuhan mengirimkan jemaat Pilipi. I bas pelayanen Paulus enggo teridah ulih kiniteken perpulungen kalak Pilipi enda, enggo tuhu-tuhu mandiri ia, enggo tuhu-tuhu terlibat ia dalam perbuatan-perbuatan baik, terlebih-lebih nampati Paulus, bage ka pe tentuna kalak si deban, la hanya Paulus isampatina. Jadi i jenda sada hal iangkatken Paulus emkapen melihat uga perbuatan kalak Pilipi. Jadi kiniteken e selalu identik dengan perbuatan. Labo banci ikataken kiniteken kalak paguh, berkembang, turah, erbuah, tapi la pernah teridah i bas perbahanenna. Kalak Pilipi enggo ncidahken arah perbahanenna asum ia mbereken penampat nandangi Paulus, tupung Paulus ngenanami kiniseran. Perbahanen kalak Pilipi enda tentuna erbahanca Paulus bersyukur kepada Tuhan. Ras pe Paulus ngidah uga enda kalak Pilipi terus mensupport pelayanan Paulus, artinya bukan sekali dua kali. Tapi dukungen kalak Pilipi man Paulus enda menjadi kekuatan Paulus i bas ia ndahiken erberita si meriah. I bas ia erberita si meriah, i bas ia memerlukan satu hal, banyak cara Tuhan untuk menunjukkan kekuatannya untuk tetap bertahan dalam kesulitan. Artina kai si ilakoken Paulus enda, kai si idah Paulus, enggo leben Paulus enda bekerja untuk nuanken ulih Berita Si Meriah e man kalak Pilipi. Ras dampak daripada pendahin Paulus enda teridah ulih kiniteken kalak Pilipi e. Jadi kiniteken si bertanggung jawab, kiniteken si empati, kiniteken si tetap terus bergerak dan melakukan satu hal yang berdampak bagi orang lain. Kalak Pilipi cukup-cukup banci jadi contoh i bas kepedulianna nampati dahin perberita si meriah, terlebih-lebih Paulus enda. Jadi kerina pemere-pemere kalak Pilipi enda bukan masalah pemerena e kal ipebelin Paulus. Tapi si idah Paulus i jenda uga biak-biak si berkembang si mehuli enggo terjadi i bas karakter kalak Pilipi. Tanggung jawabna e ndungi dahin e, tanggung jawabna e guna banci erguna man kalak si deban, tuhu-tuhu enggo teridah arah perbahanen kalak Pilipi enda. Jadi arah renungen i bas kitab Pilipi pasal 4 enda, kesaksian Paulus menumbuhkan semangatta bahwa kai si enggo terjadi i bas perpulungen Pilipi teridah ulih Berita Si Meriah e enggo kepeken berdampak man kalak si deban bagi si enggo inanami Paulus. Bage ka pe adina sioge i bas kitab Josua pasal 4 ayat 19 seh 24. Pengalaman Josua ketika ia isampati Dibata, seh makana kai si iperintahken Dibata erkelangken Musa guna banci ilakoken kalak Israel. Enda teridah kepatuhen bangsa Israel ndalanken kerina kai si iarahken pemimpinna, e mekap Josua sebagai pengganti Musa. Teridah tergejap kal man Josua uga Dibata nampati perpulungen enda. Janah perpulungen si patuh e ngikutken perintah Tuhan, teridah kal kemenangen seh maka bangsa enda itaruhken Dibata ku bas taneh perpadanen. Artina i bas kitab Josua pasal 4 enda kekelengen kami, sada hal mengingatkan kita, ketika kita melakukan satu hal yang diarahkan Tuhan bagi kehidupan kita, hidup kita tidak akan pernah kekurangan. Bage ka pe keselamaten kegeluhenta tetap terjamin i bas keleng ate Tuhan si ngarak-ngarak kita. Terbukti nge enda i bas kegeluhen kalak si nggit mere, si nggit megiken perintah Tuhan, si erdiate, i bas ia nampati e tidak akan pernah dia kekurangan dibuat oleh Tuhan. Tapi justru i bas ia mere e, lit kesempatenna guna banci ndatken kecukupen dan perlindungan yang seutuhnya yang berasal dari Tuhan. Adi sioge ka pe tole pengalaman Paulus i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 28 ayat 30. Kai si inanami Paulus ketika dia berada sebagai tahanan luar, ngontrak-ngontrak rumah, tapi berena kalak kesilang i bas rumahna. Boleh kita rasakan bagaimana keberadaan Paulus ketika itu. Tapi i bas situasi sulit, i bas situasi pas-pasan, i bas situasi keterbatasan lit bas ia, banci denga ia mbereken penampat man kalak si deban. Artina kata Dibata si ialoken kita i bas wari Minggu enda. Jangan tunggu banyak kita miliki baru kita mau membantu orang lain. Tapi i bas mereken penampat man kalak si deban tidak selamanya secara materi. Bagi Paulus enda mereken kalak kesilang i rumahna. Enda pe salah sada penampat si ibereken kita man kalak si ibutuhken. Kai si lit bas kita lit kerina modalta leben ibereken Tuhan guna nampati. Tergantung bagaimana kita mensyukuri terhadap apa yang boleh kita miliki dan apa yang boleh kita lakukan dan berikan kepada orang lain. Sekecil apapun perbuatan kita meringankan beban orang lain, kerina e iperhitungken Tuhan i adep-adepenNa. E maka man banta sebagai perpulungen, GBKP njayo bukan berarti GBKP tidak butuh orang lain, butuh nge tetap. Tapi i bas kemandirianna, tanggung jawabna e, uga GBKP enda berdampak ku sekelewetna, teridah kal ulih, latih, si ndube, si enggo mbukaken, ras pe ngenahken Berita Si Meriah man kita kalak GBKP enda, seh maka ulihna perkembangan GBKP secara umum banci siidah si gejapken nanamna teridah i bas perbahanen ras pe perukuren kerina perpulungen selaku gereja si nggeluh. E maka katawari kita nampati, katawari paksa pe adi iperluken, sue ras kengasupen ras si lit bas kita ula kita rahan-ahan. Berekenlah penampat, sebab arah kita mereken penampat e teridah tanggung jawab dan kemandirian kita hidup arah kiniteken si lit i bas kita kerina. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, mari sisikapken, mari tole sitambahi. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. I bas keleng atendu, i bas penampatndu man kami, Tuhan. Pimpin kami, kuasai hidup kami, bukaken jalan man kami. Gelah perpulungen si nggit tetap nampati e, jadi sada identitas si jelas teridah i bas perpulungen ni Tuhan i bas GBKP si ikelengindu enda kami kerina. Sempurnakenndu kata enda, sempurnaken kam man kalak si ersikap, gelah banci kata enda jadi sada perayaken ras wujud nyata sebagai bukti kami memiliki pengharapan yang hidup kepada Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.